teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi, 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ loꞈ ve teˇ diˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ tsuhˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย leh le อันดามัน hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo htawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ fiˍ sheˍ laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve jaˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, ponˬ laˬ ve 30-40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ hk'e taw taw iˉ kaˆ htuꞈ maˇ ve maˇ mawˬ jaw heꞈ ceˇ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o yehˬ hk'aw k'aˇ ve tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ. Le awˬ maˇ g'a caˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi kaꞈ gaˬ awˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o tawˆ la maˇ gaˬ naˉ, awˬ pa awˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e leh ga piˇ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, le caˇ tuˬ maˇ cawˬ e ve htaꞈ pa taw, le iˉ kaˆ htuꞈ a ve iˉ kaˆ kaꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh dawˬ ve ceˇ. A loˬ, chaw yaˇ kaꞈ le a shu kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ a shaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ponˬ laˬ ve teˇ ha pa htaˇ hk'e le, le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hk'a yawˇ hpehꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, miˬ paˆ ve miˬ piꞈ ve miˬguiˬ yawˇ ce ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawˇ kaˇ kaꞈ le miˬguiˬ yawˇ ce miˬ piꞈ ve hk'aˇ suh, miˬguiˬ g'aˇ ce loꞈ e ve hk'aˇ suh le mawꞈ htawˇ kaˇ kaꞈ paˆ e maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh mawꞈ htawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ha hkeh yoˬ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ hk'aw tiˆ kuiˬ a ve iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn loꞈ e ve lehˬ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ le peuˬ aˉ k'o mvuhˇ miˬ hpawˇ มูลนิธิ le จิตอาสา awˬ moˍ หน่วยกู้ภัย teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ le mawˬ loꞈ e leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ nyi leh ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ pawˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le hk'e te leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ hiˉ จังหวัด ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด ve chaw le hiˉ จังหวัด 75 อำเภอ 515 ตำบล 3552 hk'aˆ ceˇ. Leh mvuhˇ miˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve 557921 yehˬ k'a ceˇ. Leh chaw kaꞈ suh ve le k'aw g'a gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh กู้ภัย kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chawꞈ tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Le nyi nyi ve chaw iˉ kaˆ yaꞈ e kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ k'oˆ ma le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ taˍ ve awˬ ti le awˬ lawn teˇ kaꞈ จังหวัดนครศรีธรรมราช hpawˇ ceˇ, 17 อำเภอ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve 76 ตำบล 528 hk'aˆ iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ k'a luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve 50821 yehˬ k'a ceˇ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ le k'awꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ e ve maˇ heˆ, iˉ kaˆ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaꞈ le จังหวัดพัทลุง hpawˇ 11 อำเภอ ceˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve le hk'e te leh 61 ตำบล 557 hk'aˆ leh mvuhˇ miˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve 12494 yehˬ k'a ceˇ. Leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le จังหวัดพัทลุง teˇ taw hpawˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ le จังหวัดตรัง hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve le teˇ ตำบล nyiˇ hk'aˆ ceˇ. Mvuhˇ miˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve hkawꞈ yehˬ k'a ceˇ mehˍ le, oˇ maˇ maˇ lawˬ le. Hkawꞈ yehˬ k'a ceh tiˉ ceˇ le, จังหวัดตรัง hpawˇ chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ. Naˍ baꞈ awˇ จังหวัดสตูล hpawˇ naˉ le awˇ a hpeuˇ ceˇ le, awˇ a hpeuˇ hiˉ taˇ boˇ awˇ chi hk'aˆ le, 2570 yehˬ k'a ceˇ le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ แม่น้ำละงู k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ kaˬ le จังหวัดสงขลา hpawˇ 16 อำเภอ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, 118 ตำบล 839 hk'aˆ mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve 132,560 yehˬ k'a le. Hk'e te leh chaw kaꞈ sehˆ g'aˇ suhˍ ceˇ le จังหวัดสงขลา hpawˇ. Peuˬ taˉ leh จังหวัดปัตตานี 12 อำเภอ ceˇ mehˍ. 116 ตำบล 651 hk'aˆ mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve 144,702 yehˬ k'a le, chaw kaꞈ sehˆ g'aˇ suhˍ ve ceˇ lehˬ le. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำปัตตานี kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Yawˇ yaꞈ e ve maˇ heˆ lawˬ le. Hk'e te leh le จังหวัดยะลา hpawˇ kaꞈ ceˇ le hiˉ อำเภอ ceˇ mehˍ le จังหวัดยะลา hpawˇ hiˉ อำเภอ 58 ตำบล 344 hk'aˆ 32,830 yehˬ k'a leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suhˍ ve ceˇ. Hk'e te leh แม่น้ำสายบุรี kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le จังหวัดนราธิวาส hpawˇ kaꞈ 13 อำเภอ ceˇ le 77 ตำบล 591 hk'aˆ yehˬ k'a 87,931 yehˬ k'a leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suhˍ ve ceˇ lehˬ le แม่น้ำสายบุรี chi kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ heꞈ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hiˉ ตำบล lawˬ chaw kaꞈ k'awˇ g'aˇ suhˍ ceˇ leh teˇ g'aˇ lawˬ k'o le หน่วยกู้ภัย kanˉ te paˍ shu aꞈ ca ga paˍ kaꞈ le teˇ g'aˇ suhˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ aˉ k'o peu-eˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ k'o le maˇ peu heꞈ lawˇ mehˍ. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ. A loˬ le hk'a caweh dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui iˉ kaˆ taw kuiˬ เขื่อนบาลัง k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tawˆ e tcuh chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi 12 ha pa chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ e la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kanˉ hk'a teˇ hpaˍ chi hk'e gu k'ai chehˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ taˍ leh nyiˇ awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma gawˬ e ve maˇ heˆ le. K'awꞈ kaˆ ve maˇ heˆ mehˍ, kaˆ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le, a loˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ mehˍ aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ aˉ tuˬ naˉ, g'a veuꞈ tuˬ le naˍ kaꞈ a soˍ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ a nyi hk'awꞈ vuiˬ teh a ve kaꞈ maˇ g'a veuꞈ heˆ kaꞈ cawˬ ceˇ laiˉ g'aˇ law k'o le awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ ceˇ k'oˆ leh le teˇ naˉ htaˇ kaꞈ sa taˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ a ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, gawˬ leh kaˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te a lehˬ le ha pa suhˉ awˇ nyi ngaˇ nyi law k'o kaꞈ le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ ehˉ k'awꞈ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, 12 ha pa kaꞈ gaˬ oˬ, December ha pa kaꞈ gaˬ oˬ le, Christmas liꞈ hkawˇ kaꞈ tawˆ la oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma ehˉ hk'a dehꞈ maˇ pawꞈ tawˆ la heˆ law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ aˬ, hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ceh tiˉ gawˬ leh kaˆ ve, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o gawˬ leh ceh law mehˍ le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ law k'o kaꞈ le maˇ kaˆ sheˍ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, maˇ kaꞈ maˇ kaˆ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le, lehˬ ve awˬ shaˉ taˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ cawˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi, nyiˇ nyi, hkawꞈ nyi, suhˍ nyi kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Leh le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma, 60 70% ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.